Faith in God, and that's how your prayer lives become powerful. Alibonke lenkosi uJesu. In fact, we were emphasizing, noma we emphasize ukuthi it is so crucial, bazalwane, ukuthi simaze simkhonzayo, asingazi kuphela izithembiso zakhe, ngoba it's not sufficient for us to stand uma sibhekana nezimpi, angithi bazalwane? But the promises become so firmly and strong uma ngabe siqale sazi yena ozosithembisa. Alibonke igama lenkosi uJesu. Sase sabona ukuthi nangempela kuyingozi ukuthemba umuntu ngoba kuthembisile ungakamazi yena, and it becomes easier and becomes strong, you become stronger eyithembisweni masomazi uNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi uJesu. So ke ngiyacela namuhla sichubeke futhi, no, not ukuthi sichubeke, sorry to say, sangena kwi prayer and the fast during the week, angithi bazalwane? Lesikwi prayer and what? And a fast. While we're in prayer and a fast, being emphasized, noma was teaching, ama teachings ebesinawo bewagxile kakhulu emthandazweni, the benefits of prayer. Alibonke igama lenkosi uJesu, nokuthi umthandazo uyini kithi, usenzela ini, and even from Christ our leader, ukuthi naye he depended how much in prayer, so nathi we have to depend in prayer. Alibonke igama lenkosi uJesu. We understood ukuthi kunezinto ezingezethu esingeke sayithola, hayi ngoba singazinikwanga, but because we have not prayed, angithi bazalwane? Sathola ukuthi uJesu ngesikhathi aseGetsemane ethandaza ethi, "Inkosi, masidlule lesi sitsha, kodwa let it not my will but your will." Alibonke igama lenkosi uJesu. Mawufunda incwadi kaLuke, isitshela ukuthi ku chapter 22 lithi iBhayibheli, after he has prayed, then an angel appeared and then ingelosi yasiyamcinisa. But we get that after prayer an angel appeared, yasiyamcinisa, meaning to say lizama ukusitshengisa lo uNkulunkulu uzama ukusinikeza this message in us ukuthi kunengelosi esifuna ukusigcinisa, but these angels are authorized after prayer. Ngiphindele, lithi after he prayed, the angel appeared, angithi bazalwane? After he prayed, then angel appeared and strengthened him according to the word of God, meaning masi analyze le ndaba, ithi kunezingelosi ezi authorized to work in our lives after prayer. So by not praying, si delay some of the things izulu elisilungisele zona, because they were only authorized after what, bazalwane? After prayer, ngithi. So ke namuhla ngifuna ukuthi in a short period of time, bazalwane, ngingachithe isikhathi, kodwa ngifuna ukukusho lokhu ukuthi siphume sihambe nakho, ukuthi ngifuna sibheke indaba ye-fasting, because besibe fasting, bazalwane, besibe fasting. So ngicela ukuthi sibheke indaba ye-fasting, ukuthi what are the benefits of fasting and what is fasting, angithi bazalwane? Uma sizokhuluma nge-fasting, uma sizokhuluma nge-fasting, what is a fasting, bazalwane? In short, a fasting in short ukuthi we abstain from food for spiritual reason. It's abstaining from food for spiritual reason or for spiritual blessings, angithi bazalwane? We abstain from food so that we can activate our spirituality. We abstain from food. That is fasting. It's abstaining from food, angithi bazalwane? So any other things lezi sisi-addayo, amanzi, these things they add, but the priority according to the word of God, i-emphasis according to the word of God, liqinisekisa noma liqindezela indaba yokuthi fasting, it's a matter of abstaining from food for that you gain your spirituality or your spiritual man can become strong, angithi bazalwane? And then we need to know ukuthi fasting, bazalwane, it's not a method uNkulunkulu ayisebenzisayo to punish us, but fasting is a method that God uses in order for us to be disciplined. It's not a method that he uses. It's not a method that he uses, bazalwane, to punish us, but it's a method that he uses for us to be disciplined. Because a person who can ongazibamba, abstain from food. While it is there, it's a person that you can trust ukuthi i-self control ikhona, ngithi bazalwane. So awukwazi ukumthemba umuntu osahlulwa uye. Ngazi ngisho kahle lento, bazalwane. So ke the first person you have to deal with, it's yourself. It's how you discipline yourself. And in fact, masizila ngokwezwi likaNkuluNkulu, akusukuthi, bazalwane, ngazi ngabe kanjani lento le. Uma sizila, it is how we get exposed ebuthakathakeni bethu ngokwenyama. Uma sizila, isambulela ukuthi sibuthakathaka kuphi so that we can get strength, angisho? Yes, i-fasting isambulela our weaknesses, where are we weak in the spirit, sishoda kuphi in the spirit. While he expose that, it also give us the benefit to become strong in that area. Amen. Yeah. And unless you are a person who fast, you can never know ukuthi uweak kuphi enkosini. And you'll always get defeated because always isitha sizokubamba lapho. That's why when God provided everything ensimini yase-Eden ukuthi mabadle, benze konke abakwenzayo, the time they knew ukuthi they were not obedient to God, it was the time of a fast. The moment God says, "Don't eat from this," ningadli lesi sithelo, it was a fasting from that tree. It was a fasting. God was telling them, "Fast this one, fast it, fast, don't eat this one. While you are enjoying everything, but don't eat this one." The time they thought they were strong, they realized the time they were in a fast, which were weak. Because that was the time they were in disobedient to God. It is easy ucabanga ukuthi uyamlalela uNkulunkulu uma ngabe usenza lokho okuvumelana nawe. The time you now know ukuthi am I truly in obedience to God? It's the time God is telling you on something that you enjoy doing, bese don't do that. That's when you now know ukuthi is it easy for me to listen to God or is it difficult? Alibonga igama lenkosi Jesu. Yes. So okay, the reason we fast is that so that we can see ourselves even before the tempter came. Before isitha siza ukuzosilinga, kugood ukuthi uqale uzazi wena. The time you are in a fasting, ila uzazi khona ukuthi mina ngi strong kuphi, ngibuthakathaka kuphi. The tempter, when he comes, he comes after that because mafunda iBhayibheli lithi after 40 days and 40 nights uJesu esezilile, then now the tempter came. Isitha size before ungakazazi ukuthi ustrong kuphi, weak kuphi. Alibonga igama lenkosi uJesu. Alibonga igama lenkosi uJesu. So ke ngiyacela ke bazalwane sifunde nali verse, incwadi kaMatthew, because we can never talk about prayer and don't talk about fasting. We can never talk about the fasting and don't talk about prayer. And we can never talk about the word and don't talk about prayer. We can never talk about the word and never talk about the fasting. Because these three are one. Alibonga igama lenkosi uJesu. Amen. So ke uma sisekuthandazeni sizila, we have to fast. We have to read the word. As a Christian, we have to read the word. Because uma uzofasta and don't pray, you are not in a fasting, you are in a hunger strike. When uzofasta, uthi ufastile and don't read the word of God, you are in a hunger strike, angithi bazalwane? And while singabazalwane sikhule ekuthandazeni, angithi sishilo during the week while I was busy teaching about indaba yomthandazo ukuthi i-prayer kunale structured prayer, kune spontaneous prayer, bazalwane. If there was time, bengizonika nini ithuba ukuthi ngitshele ukuthi masikhuluma about the spontaneous prayer and the structured prayer besikhuluma ngani, but because of time amxaba ngizosinda. Ngithi uma sikhuluma about the structured prayer, sikhuluma ngomthandazo wey'nkathi oyimisile wena. Those are structured prayer, imikhuleko uma uthwele ngo-3 uyathandaza, ngo-12 uyathandaza, ngo-6 uyathandaza. Those are structured prayer, but there is another kind of a prayer, and it is good njengomzalwane ukuthi ube nazo lezo y'nkathi lezo so that you develop, you grow your inner spirit man, angithi bazalwane? So also there is also what we call a spontaneous prayer. The spontaneous prayer is when now the Holy Spirit azofika even before your time of prayer and akutshela ukuthi now pray about this, pray about that, pray about that, pray about that. Lesikhathi enza njalo uMoya oyiNgcwele, it's now called a what? Spontaneous what? Prayer. It's a now prayer. Umthandazo ongalindi ihora lakho lokuthandaza, umthandazo othi nawuthandaza, mama, sesi, you don't know why. When you are in prayer, you are busy trying to pray about that, kubhizi ngena usesi. You are busy praying about that, kungena usesi. Unalento ukuthi enhliziyweni yakho kuthiwe sithandazela abazali, sekukusithandazela thina, but you are busy trying to force yourself ekukhulekeleni abazalwane, but still kuyindaba yakasesi. Don't undermine that. Now the Holy Spirit is telling you ukuthi usesi une-problem, but now because unalento ukuthi kwathiwa singasasikhulekeli, you end up undermining now the spontaneous time. Umntwana uyashayeka, uthi uNkulunkulu bekakuphi? And yet God was telling you ukuthi pray for your child, and yet wena ubambe ama-teachings ahlatshwayo athi stop ukusithandazela, khulekela abazalwane. Angasizwana, abazalwane? So ke similar the case nakwi-fasting. Kunama-structured fasting, kunama-spontaneous fasting, kunama-fasting ozositshela wena ukuthi I'm going to pray and fast Monday, I'm going to fast and pray Wednesday, whichsoever day oyikhethayo, bazalwane. Mawufunda iBhayibheli, lithi endulo babethandaza kangakhi? Ngawu-2 ngeviki, meaning they were in a fasting twice in a week. Sizwana, bazalwane? Even the founder of the church esikili Methodist, uJohn Wesley, he was praying like that. He was praying Monday, I saw he was praying Wednesday and Friday. Those 2 days were the days uJohn Wesley, the Methodist founder, obeka bekazi njani, bekathandaza azila ngazo. So ke we have those days and siphinde sibe nezinsuku lapho khona simikiswa uMoya oNgcwele ekuzileni. But before you go in that one yokukholwa uMoya oNgcwele, kufanele komzalwane ozidevelopile ukufasta, so that uMoya oNgcwele kuba easy mase kakufastisa, because you now already be a person of what? Prayer and the fast, sorry to say. Angithi, bazalwane? All right, now ngicela sifunde nani verse ke, sizothola ke in short nje sisathandaza, bazalwane. Sivula incwadi kaMatthew chapter number, because Jesus was teaching about prayer, teaching about prayer in the book of Matthew chapter number 6. But while teaching about prayer, he saw the need ukuthi uma ngabe sibandla elikhuluma ngomthandazo, uma ngabe uJesu efundisa ngomthandazo, he went further and speak about or taught about the fasting. Angithi, bazalwane? Yeah, so ke once you touch indaba ye prayer, you have to touch indaba ye fasting. And every mzalwane othandazayo, umzalwane onentshisakalo nokulangazelela ukufasta, unayo lento in your heart. Once you are a person who enjoys to pray, you are that individual who's not getting that contentness. You have this void in you yokuthi in my heart ngathi ngangena ne-fasting. Angithi, bazalwane? And fasting is because it's your nature. Even our Lord and Savior Christ Jesus has fasted and prayed. Angithi, bazalwane? Alright, asifundeni incwadi kaMatthew chapter number 6, verse number 17 and 18. Asifundeni. Verse 17. Yes. Kepha nxa uzila, gcoba ikhanda lakho, ugeze ubuso bakho. 18. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzenjani, uzilile. But he's telling us ukuthi sizile, but he's telling us a secret on how to fast. It's like God is telling us, it's like Jesus is telling us the power hidden about the fasting, ukuthi mawuzila, zila in a neat way, zila ubukeka usese normal, ubukeka usese right. Angithi, bazalwane? Yes, okay, verse number 18. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile. Kodwa kuyihlo osekusithekeni. Kodwa kuyihlo sekusithekeni, yes. Uyihlo obona okusithekeni uzakukuvuza. Ukuze now when you go for prayer and fasting, uthi uJesu, don't try to expose yourself kubantu. Makakhuluma ngokuthi ungazi expose kubantu, akakhulumi about the fasting on that comes from the group. Angithi kunalama fasting abazalwane sihlanganela, ngithi kunale personal fasting. Jesus is speaking about the personal fasting oba nayo njengomzalwane. Jesus is telling us, mamxaba, ukuthi wonke umzalwane okhonza uJesu, okwamukela uJesu, unesikhathi sokuzila ukudla abe yedwa. uJesu ukhuluma la nabazalwane acabanga ukuthi kufanele bazile, bafast. Uthi kulabazalwane, bazalwane, mangabe nafasta, niyazila, yenza isiqiniseko sokuthi nibukeka ni proper, ningafasteli ukubonwa abantu. But this is a mystery, bazalwane, ngifuna siphume nayo noma sihambe nayo ngendaba yokuzila ukudla, ukuthi masizila ukudla sithandaza, siyazilungisisela to be rewarded, because uthi uJesu, uyise obona ekusithekeni uyakunivuza, meaning kune reward etholakala ekuzileni, because uthi uJesu, uyihlo obona ekusithekeni uyakuvuza, meaning God is there in the place of the closet, is there in the space of, ngathini, in a closet. He's waiting for mina nawe to come by fasting to be rewarded. God is there waiting with the reward. It's not a reward for abantwana bakaNkulunkulu, but it's a reward of abantwana bakaNkulunkulu abazelayo. It's a reward for those who are in the fasting. Because uthi uJesu, he's there in the closet, see, waiting to see umuntu ozilile, and while akubona akasaqhubeki nokuthi uthini, uyarewardwa. Phila le verse, verse 18. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile, kodwa kuyihlo osekusithekeni, uyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Uza kukuvuza, meaning uma umzalwane ungazili, there is a reward that you can't receive. Uma umzalwane ungazili, uzincisha amathuba okurewardwa. Uma uzila, uzila unalento ethi kuwe, "I'm waiting for my reward from the Father," and this is a reward of those abazilayo. Jesus is telling us ukuthi mawuzila, ubaba wenze njani? Ufuna ukukureward. And uthi mawuya lapha ekusithekeni, you are going there not ukuyomfuna, but knowing is already there. Mawungena ekuzileni, mlesa yazi, problem yabazalwane ukuthi baze baphume bangatholanga next mandla yini, ukuthi sicabanga ukuthi masiya lapha sisayomfuna, akekho. But the word of God is telling us he's already there waiting, and Jesus is telling us ukuthi the only person who's at the wrong place, it's you. But the time uza endaweni esithekile, he's already there. Ngicela ngifune incwadi yamaHebrews chapter 11 verse number 6. My God. So when we don't fast, sinezinto esizoyibuka siyihalele kwabazilayo. Sikhale sesiphumza sithi, kanjani ngimkhonza kangaka uNkulunkulu, this and that akwenzeki kimi? Kanti lezi zinto ezabantwana ba understand ukuthi it's not enough to be born again, but you have now to go for fast to receive the reward. Cela sifundele, mama, verse 6. Verse 6. Yes. Kodwa ke ngaphandle kokukholwa kulukhuni ukumthokozisa, ngokuba lowo ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi uyabavuza labo abamfunayo. Lo ozilayo kuthiwa funa azi ukuthi uNkulunkulu khona, and ekhona uNkulunkulu olinde abaziyo ukuthi ukhona, exist, and uexista nje ulinde laba abasekuzileni, those who are in prayer, those who are after God, laba bathi, "Nkosi, ngifuna wena, ngilami njengendluzela, ngilambele wena." Bese ngesikhathi beza, and God is saying to them, mawufika ungithola, you can't go back empty handed ngizokuvuza, I will reward you, ngizokureward, because now the moment you come in fast, God is ready, has already prepared a package that you must be ready to receive. I-problem, mama, sesikuphi? I-problem iba la ekuthenini khona ungene inkonzo yokuzila, uthi uma ungena inkonzo yokuzila bese ubekela uNkulunkulu i-restriction ukuthi, "Inkosi, this is what I expect you to reward me with." Let me tell you something: God will reward you, but you will feel like God has not rewarded you, because the problem is not with God. The problem is that uma uyalapha uye wena so umtshela ukuthi njengoba ngizila, if it's not that, it's not amanikelo, and God see you ukuthi you are not fit enough for now to receive what you are expecting, but you are now fit enough to be rewarded with the strength for another fast, so that when you come again, ubuya so ready to receive what you expect. Angazi ngizwakala, bazalwane. Ma kunomuntu okwazi kangcono, is God. Ma kunomuntu okwazi ukudlula, it's God. So ke God is not confused now. Any initiation oyenzayo, he knows what is best for you, and if you can understand and accept that, you'll be at peace with God. One of the guys once said abantu abaningi who are in torture in prison akusi abantu ababoshiwe, but abantu who are not accepting that they are in prison. Those individuals, ijele alibasizi, liyaba-destroy because they are not accepting ukuthi they are in prison, so the jail doesn't serve them. But once you can accept, you are now capable to be helped. Angithi bazalwane? So even in the presence of God, if you can be at peace that God knows you best than yourself, then it becomes easy ukuthi uNkulunkulu asebenze nawe, asebenze ngawe. And God is ready, but is not ready ukuthi angakumikisa entweni azi kahle ukuthi you are not yet fit for that. And God is one. Ngithe mina bazalwane last week, asibe ngabazalwane abangakholwa kuma promises before the promiser. And for us, we must know the promiser so that when we put our trust in the promiser, lama promises already ayazenzakalela. And God is calling us to that dimension, and one of the ways ukuthi size simazi yena ukuze sifinyelele kuye, one of the methods is by prayer and fasting, because he is a rewarder of those who are in a fasting. Angithi bazalwane? Yes, uthi ungumvuzi walabo abamfunayo, ungumvuzi. And makathi ungumvuzi wena sesiphumza, you might think of a car, you might think of a house, you might think of any other thing, but let me tell you something: God is prepared to give you more than that. What is that le uNkulunkulu alele ukukunikeza yona more than any other thing? He's ready to give you himself. The first thing uNkulunkulu afuna ukukunikeza yona more than any le, yabona wena busy ufuna imoto, ufuna ini, and you are making God angry, because God is saying, "I want to give myself to you," and when you are busy thinking, "Before God you give me yourself, can I please just have my own house? Can I please have my own bigger car? Can I have a bigger church?" And God is saying, "Wait, first receive me. I want to become the reward you are expecting from me." God is prepared to become a reward for your sake into your life. Ngicela ufunde incwadi ka Genesis chapter 15. Genesis chapter 15. My God. Genesis chapter 15 verse 1. Yes. Verse 1. Yes. Emveni kwalezo zinto izwi likaSimakade lafika kuAbraham ngombono lathi kuye, "Ungesabi, Abraham. Ngiyisihlangu sakho. Umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu." Okay, read it in another version. Leli lithi umvuzo wakho kuba mkhulu kakhulu. Yes, qhubeka mama, qhubeka. Okay, why don't asifunele enye version. Qhubeka ke. Okay, let's read again verse 1. Okay. Okay, noma in English is fine. I'm so in English you can read it. After this, the Lord spoke to Abram in a vision. God said, "Do not be afraid, Abram. I will keep you safe. I myself will give you many good gifts." I myself, but I want the one that says, "I will be your reward." Check for me that one. Yeah, God saying, "I will be your reward." Mina ngoba umvuzo wakho. Your exceedingly great reward. Yes. Read that one. After this, These things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, Do not be afraid, Abram. I am your shield, your exceedingly great reward. Your exceedingly great reward. I am the greatest reward you can ever expect. Mawungena emthandazweni is to receive God, is to have God, is to find God, is to serve a God ozivezile kuwe. God is saying that is the best reward you can ever have. Before you can cry, you can moan before me about any other thing, the greatest reward I want to give, it's me as your reward. So ke uma lithi iBhayibheli ungumvuzi wabamfunayo, uthi uGod, I'm not just there ngiphethe package, but the package you are expecting, it's within me. As you receive me, as you come seeking me, trying to get the revelation about me, as I come to you, I come with everything that you expect. Amen. But while God is coming as God, asimfuni, but we are saying, "God, show me first before I can receive you." And God is saying, "I want to become your reward. If you can have me, you are rich. If you have me, you have everything that you have ever asked." But while we in fasting and prayer, we have to know what God is a rewarder. And the reward is God Himself. Bazalwane, isikhathi siphelile manje. Nezinto abantu bebayifastela namhlanje ziyi-cost empilweni yabo. Namhlanje izinto abantu bebayikhalela ziyi-stress. They can't sleep because they don't know how to maintain them. Impilo iba more expensive because they cried for those things and not the rewarder himself. And God is watching them. What is your next cry? Ukhala still, and God is expecting them ukuthi they will repent. Because ngicele kabi ekuqaleni. No, they come again. "God, please give me means. I want to maintain this life." And God is saying, "I thought the time ubona ukuthi ucele wrong, uzo-repent. But still you are crying for another things from me, not me." So sometimes uNkulunkulu, bazalwane, kunezimo asifaka kizo ezaziyimithandazo asiphendula kiyo with this in his heart, they will repent. Ake mawufuna incwadi yesambulo, lithi iBhayibheli kukhona abayoba sesihogweni. While they were there, in fact before the final judgment, kuthiwa uNkulunkulu will give people an opportunity to suffer, to face a great tribulation, usize loba buhlungu nje ukuthi bayofuna ukufa bangafi. And lithi iBhayibheli by that God will be waiting, acabanga ukuthi bazothi, "Inkosi, we now need you." And lithi iBhayibheli, mawufuna Desember, lithi for a long period they befuna ukufa kodwa bafanga, and God permitted the plague to pass by. Lithi iBhayibheli still abazange bamfune uNkulunkulu, because by that makavumela lesimo, ingqondo yakhe ithi, "uNkulunkulu bengithi bazobe sebayaphenduka babuya kimi, but they cried to me to deliver them from the plague, but after I delivered them, they went back to their lifestyle." Nayizo nto engisho zona. That's how abantu bafuna ngakhona ukuthi mina I'm content. God, always, as long as you give me your things, I'm ready to be here. Until once you stop the pipeline of your provision, I'm out. I'm here as long as the pipe le provision is already supply. The moment the pipe is stop supply, I'm out. Alright. Sunenama ke ama another benefits of fasting bese siyathandaza sihambe sila. Ngicela sifunde incwadi kaIsaiah, because we will never come into fast and thinking we are just doing fast for fast, but we are doing fast for the reason of our spirituality, ukuze umuntu wethu wakamoya akhule kumazini. uNkulunkulu, angithi bazalwane? Asifasti ngoba sesiphumza uNkulunkulu angayifuni inyama. God wants your body. Why he needs your body? Because your body, it is the temple of God. Ngiphindele bazalwane. God wants your body, akaxabananga nomzimba wakho, akaxabananga nawo, because it is his temple. So ke when we fast, we are not fasting to torture our body, but we are fasting to strengthen our body to have the ability to carry enough of the Holy Spirit in us. Angazi uzwakala bazalwane. Not ngoba umzimba wethu usathane, but so that we can manifest more of God, because the more sisuke ezintweni is the more singena kuye. Angisho bazalwane? Yes. Okay, Isaiah 58. Isaiah 58 is talking about, isihloko sakhona sithi, mamkhetshwayo, isihloko sakhona, I think, sikhuluma about the true fasting, amanye ama-version asho njalo, angithi? 58 verse. Awunasihloko lapho phezulu? Ithi ukuzila okuyikho. Ukuzila okuyiko. He's talking about the fasting. Mawufunda la bazalwane, angisachubeke kule story sonke ne, but kule story esila ku-Isaiah or kule ndaba ka-Isaiah eza ku-Israyeli, uza kubantu abazilayo, but labantu bazila not in a proper manner, and God is coming to them, not fighting the fasting, but fighting or trying to reveal the wrong thing they are doing in the fasting. The problem is not the fasting, the problem is how they fast. Angazi zwana bazalwane. So we've got many bazalwane, we've got many of us in our times siyazila, but the problem yethu sizila in a wrong way. So when you read that chapter, the whole chapter of 58, uzobona uNkulunkulu esitshela ukuthi this is how you are supposed to fast. This is not the fasting I desire. And they were in a fasting, and God is telling them, you are, I don't know ukuba fast isikhathi esingakanani namhlanje. Maybe some of them, they were in a 40 days fast. Abanye babo, they were in a 28 days, bese baphusha phushile. Umuntu alambe for a long period of time, ngangizimande. Ngiyacabanga uma bese ku 21 athi hayi, kusaseneyikhathi fasting. Kusasa I'm ready. God is going to benefit me for my fasting. And here comes, you are now about to break a fasting of 21 days. And uNkulunkulu uyafika athi sesiphumza. This is not the kind of a fasting I want. Ay, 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 ay. For 21 days, I'm about to break the fasting, and God comes and says, "This is not the kind of the fasting I want." But uzoyifunda ekhaya, ufuna ukungena kulokho, uzoyifunda ekhaya, because mawufunda the previous verses, he explains to them ukuthi you are on a fasting, but your conduct, indlela eniziphatha ngayo, indlela enenza ngayo, inenza nibe isinengiso instead of becoming a blessing to me. The same thing that's supposed to make you nibe yilabantu engifuna niyibo, niba more of labantu engifisa ukubasusa eceleni kwami the more ni fast. Nasizwana bazalwane? But ke ngifuna ukuthi ke uzobe sofundile ekhaya, ngifuna ubone the benefits omuntu ozilayo. What are the benefits? Because God is revealing some things there ukuthi what are the benefits of a person who fasts and who fasts in a way that God desires, and why sometimes you expect some things and they don't come to pass in your life. It's because these things are ezabantu abazilile nabazilelwe. Ngiphindele ama benefits, babuletsana, kunezinto ozozireceive while you have not fasted spoons, but because zima reward owathola ngoba uthandazelwe umuntu ofastayo, and you think, what is the use yokuthi ngichubeke ngizila, ngoba lento bathi sizithola ngokuzila, mara nabo mina ngizitholile, and ucabanga ukuthi fasting never contributed, kanti kuno lo muntu okuthandazelayo, lo muntu okuthandazelayo uzilile. So based on that, you are now receiving a reward of those who are what? Fasting. Bese ucabanga ukuthi wena hhayi, lento ayikho le, it's there. Kuna somebody who's fasting for you, kuna somebody who's praying for you, and there are somebody ongazithole zakhe because they are waiting on your own fasting, because you have received them because of somebody's fasting. There is somebody ozilindile because of your own fasting. While you have received them. Ungafastanga because of somebody's fasting. Now you are still waiting, you're waiting to fast so that whether your children, whether your family, whether your husband, whether whosoever osenhliziyweni yakho akayamkeli lento, maybe it might be a salvation. You are wondering, mina ngayitholanga fastanga salvation. Yes, that is why you are still even today wondering, uyosindiswa nini usibani? And that usibani is waiting on your fasting to receive the salvation yakhe. Right. So verse number 8. Verse number 8. Yeah, 58 verse number 8. Khona ukukhanya kwakho kuyovela njengokusa. Bazalwane, uma sifasta, one of the things eyenzakalayo kusuka ubumnyama kuvela ukukhanya. One of the benefits of the fast. Kusuka bazalwane ubumnyama kuvela ini while we are fasting. So ke sometimes uzosola udeclare and don't see the light in your life. Why? It's not because God has not given you that grace. Because kuthiwe uma nizila, God is going to reward you. And God wants to give you the light. But you can never have the light until you are fasting. Because lana uNkulunkulu is addressing a matter of fasting ukuthi why nibona kumnyama kodwa niyazila ukuthi nizile wrong. Ma ungabe uzile kahle properly, I'm supposed to give you the light. Number one is what? The light. It's a benefit or it's a reward from the fast. Ma ungazili uzincishela amathuba okukhanya. 2. Qhubeka mama, funda. Khona ukukhanya kwakho kuyovela njengokusa. Yes. Koqala kancane kancane. The more uthatha one day fast kuyaqala ukukhanya kuyambuleka. The more uya ku 2 kuyaqala ukukhanya kuyavuleka. The more uya ku 3 kukhanya kuyavuleka. Kuthi ukukhanya kwakho kuyovela njengelanga lisa noma njengasekuseni in the morning kusazophakama ilanga. So while you start your fast, your light is about to rise. Qhubeka. Nokuphilisa kwakho kuyovela masinyane. Nokuphiliswa kwakho kuyovela masinyane. Number 2, we receive the healing from the fast. There is a what? A healing. Mangikhuluma ngehealing, ngikhuluma ngehealing kuthumanda from the flesh, spirit, soul. Both this healing, they come from a person who's fasting. Kuthiwa while you are fasting, you will receive even your healing. 2, 3, let's read 3. Yes. Ukulunga kwakho kuyokukwendulela. Your righteousness will come front. Ngamanye amagama ukulunga kwakho, your righteous life will never get contaminated by any way. Ngamanye amagama, you'll become the righteousness of God. How do you become the righteousness of God? By contributing with the fast. Nokukhanya kwakho kuyohambela ngaphambili. My God. Number what lapho? Number 3. Yes. Inkazimulo kaSimakade ibe ngasemuva kwakho. The glory of God iyokusibela ngemuva. My God, ngamanye amagama makhulunywa ngemuva lapho kukhulunywa ngokuthi you'll be even now sukile, it will be sensed ukuthi bekukhona mamhlaba, because the glory of God will be in there. Akekho ophika ukuthi uhamba noNkulunkulu, because kuthiwa ke ngaphambili ababheka ngaphambili bayobona ukulunga, your righteousness, abeza ngemuva bayobona inkazimulo. My God, lezi zinto bazongeke sizithola, ngeke sizibone zenzeka unless and until siba ngabazalwane abazilayo nabathandazayo. These are the rewards of abantu abathandazayo. Okay, number what? So number 1 bazalwane, number 5, huh? 4. Sithe number 1, it's what? Light. 2, ukuphiliswa ngithi. 3, ukulunga. 4, glory. Qhubeka. Khona uyakumemeza, yes, usabele uSimakade. When you pray, the Lord will respond. Uma uthandaza usengumuntu ozilayo, God is saying, "I want to reward you." Ngizophendula imikhuleko yakho. Your prayers will never struggle to be answered. Umkhuleko wakho ngeke uthandaze ngathi uyihlanya. You will pray and you know with for sure that God is waiting for me to pray and the Lord is waiting to answer my prayers. It's number what? Verse what now? Verse 9. Verse 9 to that, yes. Uyakukhala. Bese ethi, "Bheka, ngilapha." Uyakukhala bese athi, "Bheka, ngenze njani? Ngilapha." You will receive the comfortness of God. Comfortness. Uke wabona ukuyi-prayer and ukuyi-fasting at the right way, uthi noma uzuthi ayingathi ngaphuma manje, and God comes and comfort you. Carry on. You now feel the strength. You don't know where it's come from, because both when after an hour uyaphuma kwi-fasting, but because you are now fasting in the right way and the Lord comes and saying, "I want to comfort you. Carry on with your fast," and the Lord will come and comfort you. Qhubeka, mama. Uma ususa ijoke phakathi kwenu, ukukhombana ngeminwe. All right, asijambe seku your verse from verse number 9, angithi? Verse number 11. Read for me verse number 11. Verse 11. Yes. USimakade uyokuhola njalo. UJehova uyakwenza njani? Uyakuhola njalo. While he answers your prayer, the next benefit, you'll be led by God. You'll be led by God. Ngeke uyihambele, uhanjiswa izulu. It's benefit number one, that one. There's supposed to be 10. Uyakuhola uSimakade. Ababhalayo bazabasize. 7. 7, yes. All right, I want to come 10. Yes, it's 7. I want to make them 10. They are more than that. Okay, qhubeka. Uyakwenza njani? Uyakuhola, ngithi. Uyakuhola njalo. You receive the directions from the Lord. Angeke usole udinga umprofeti. Ngeke lokhu udinga umuntu ozokuthandazisa. You yourself, you know ukuthi what step to take, because you are individual who's praying and fasting. Qhubeka. Anelise okuntulayo ezindaweni ezomileyo. Anelise okuntulayo, meaning the provision from God. God will provide for your needs. You'll receive provision. Now, one more benefit, bazalwane kusini. God will provide. Because now uzincishe, uzinika isikhathi kuloko akunike kona ukukhiphanga busy for him. You made time for him and God says, "I will still need to provide for you." Qhubeka. Aqinise amathambo akho. And restore and restore and restore, my God, and restore. Restoration, bazalwane. Aqinise amathambo akho. Wow, God waqinisa kanjani amathambo akho? Waqinisa by prayer and fasting. The next one. Uyakuba njengensimu eniselweyo. Uyakuba njengensimu eniselweyo. Yes, qhubeka. Nanjengomthombo wamanzi omanzi awo engashi. You'll never run dry. Angazi uzwakala na, bazalwane? You'll never what? Run dry. I want the next one, the last one. Ngifuna ukwenza the last one. Okay, read again, read the yes. Ngikuvesi 12. Yes. Abanye phakathi kwenu bayokwakha kabusha. Abanye phakathi kwenu bayokwenza njani? Bayokwakha kabusha. Bayokwakha, meaning they already built some things. But meaning God is seeing something that's wrong. Uthi uNkulunkulu they have to start afresh. But they won't start afresh unless and until they bazila. Because I must be the one who's now becoming the conductor. So uthi abanye benu bebacabanga ukuthi baqedile ukwakha. Uthi they have to start afresh. When they go on a fast, they have to go back bayodemolisha ama-structures, ama-method ebebamkhonza ngawo, indlela ebebenza ngazo izinto. God is saying they now have to go back and do i-demolition, bayodestroya konke, baqale phansi. And uthi le ntaba yakhiwe kanjani? Isho. Abanye phakathi kwenu bayokwakha kabusha incithakalo yezakhiwo zasemandulo. Uyakuvusa izisekelo zezizukulwane. Meaning laba abazomfuna uNkulunkulu bayobuyisela izinto esezavalwa ezazenza ivangeli libe namandla. Kuthiwa ke while we fasting, God is saying, "I'm going to use you ukuthi you are now going back, uyodiga up, uyoqala phansi, because seemingly abantu bakhile ama-building, but under their foundations bafihla izinto ezaziyisisekelo salevangeli. Amen. Bakhe ama-auditorium. When you come, uthi, "Nkosi, ngicela kuphi?" And God is saying to you, "You are about to destroy the whole structure." It doesn't matter ukuthi basakhe kanjani, but the way they built it, it's not out of righteousness. It is easy to be destroyed, but for you to build, it is hard. But it needs somebody who's ready to go for fast, who's ready to go for prayer. And the Lord is saying, you don't just need to declare this, you need to go for fast and pray. While doing that, bazalwane, it becomes easy as ABC. Why is that? Because you carry the glory, you carry the righteousness, you carry God, you carry the answers that are being, you carry the prayers that are being answered. Alibonge igama lenkosi uJesu. So ke sisemakhaya, bazalwane, as we keep on listening to the Holy Spirit ukuthi sizila kanjani, sithandaza kanjani. Go with these promises. First of all, seek the Lord, seek the light. Jesus is saying, "I'm the light." Seek the light. Seek the light. Seek the healing. Whatsoever has wounded you, endleleni yokukholwa, whatsoever has destroyed you, whatsoever in the boat, whatsoever, wheresoever, the Lord is saying, "I'm prepared to heal you." Take time, fast. Izinike isikhathi sami. I want to become your rewarder. Alibonge igama lenkosi uJesu. Sisama ngenyawo, bazalwane, into prayer.